Pa, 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 buma buphani nogo phai khe bo. Khikrok ler mane, je aswk mani bachana siliya. Tamo aro aswk ler tongkha ba, dadi ongkhor him khnaya. Ba. Hai ni nwng phangsa bwsai phai hwnwi ang kok paya san ni loge loge phai maliyo. Kaham hamya sa nangya diba? Tei tamo aro kok kaham hamya khnanai tongsi. Bong komung se chalai sai tongsi ble. Aha, bui cherai bai cherai chalagwi se phailika hwnkhe. Tei tang khaina sa, pori nakhe pori tonglai thung ta, nwng khe tamo aswk chajaya nangjak kha ba? Agi ano khe sa chajak ya bwlasa. Tabuk khe bongno bara tonwi se pori tina pho, rang chalokna nwpha rang bangjak kha ta na. Ano khe agi bekar hwnwi chajak ya. Ha, tuition phwrwng pho. Tuition phwrwngwi tam khai man bo, tam chari mane nono, buini rubber rw pho. Tabuk ang chakri khaikha, tabuk se ang nogo ma habo. Iya kha ano dam siriya. Onsong bai kha, ta khe bongno khai, magana bara tondwi se porijak tinai. Agini kok agi lai thangkha. Omo nwng khatwi tong. Tabuk to nono dam ri khna ble nwkra bo. Tak buji khna. Phaidi tho. Agini kok agi lai thangkha sini sai tongo nwng khai. A chwla bekar khai. Bono khe bahai khe chajagwi nogo tak chithek tongkha no, pori tina pho. Bwrwi le porijak, chwla le pora sijak karjak, pora ba adang madang. Abotwirok ba nwpha ba bahai khe abotwirok no ba mokol posondo wngwi hai choi wngjak kha no. Ha? Chwla ba bura si, chini bwrwi le milik sorom sa. Ang chwla nai mani no khai, norok chajak laiya. Nwpha ba bisi sikito, bisi giyan wngjak kha. Ha? Ang chwla nai kaham nai bo khai, hamjak tiya pho mokol kekla tipo. Chakri khai tong le bo. Tamo hamung siniya kok por thigi sai tongkha hwnwi nwng bo lai thamo kok rokno. O, ang sama khe joto na chaya wng sinai. Tago nahano jwk chwla hamjakmani abo khai chwla naithok bwla. Twi susai susai nwng lai di. O khe bong khai chwla ham tipo. Bui chwla kaham nai rima khai kekla phu. Kok banglai tina mar borok khai. Wngkha, thangsidi nwng khe. Ang thanai kha. Nogo te iko piyang rok tongbaio. Huwi joto ribaidi kisa. Bujikha da? I, ako. Chaledi nwng, chaledi do. I, thangsidi nwng. Nai thadi. 2ta soi baji thangkha. A chwla sabo sa, sabo toni rw phaisa nono. O, bo de, kebo ya, parani dara si. Ang college o phai phuru lama malai kha ta, hwnkhe dara sakha, nono tonwi rina hinwi, hwnkhe ang sakha do, hinwi ano college o drop khai rw phaikha ta. Tho hindi. Da. Ang ma nini boyfriend hinwi tong bwla. Kobor da. Takswk jora single khosi. O, o kok rok bad rwdi. Nini project rwdi khlai paikha na? Khlai paijak bwle. Submit khaijaya kho ta. Submit khaijaya kho, hwnkhe ani le tik odek baki tongo ta. Hwnkhe. Phaidi ba, tam nung khe oro thung thung bachai to. Bai! O bai! O, mwnai songsi bwlasa, phaidi, hapai laidi. Bai, hwnkhe kwmwi khe biyang thangsa? Sido, bol bo thangkha, thaching nogo no bwle. Mwnai song khe nokni da phailai, na bara nokni? Ehe, bara nokni se phaio bai. Nogo hapjakya. Da kon nong bagwi ang mai mui songna kho. Ang khe hapjakya hinmani no. O kumui malai khe biyang biyang se jasa bonai. O bai le kha sutrang kaham no. A kumui se bejal nungya di. Oro boro tei mai mai hin sai tonglai kha norok bo. Hei, ta sa sidi, kumui phai khe khwna wano. Bui mai chai thani hingkha khe chawi tongma thang sinai bwle na. A mai khopsan bagwi dang naila sok pai kha tam da nwng no khai maliya. Abo kok ya, mai khopsani kok ya. Bui chawi thani hingkha chawi thana nangnai. O kumui. Hai, bu phalai sandra. O, sok pai lai drop no kumui. Kamsa bo ri rok kansa lai laijak ya. Nini chwla no khe tamo bo gamsa rok nai riya ba. Gamsa tongma sani. Tamo bisingo jang ya pen kajak ya da. O kumui kaisa wngsa ukha. Nwng kanjak ya na ta, ang bagwi buino bo amtwi ma tongo kumui kaisa. Tamsa achugwi nwng khai chop chok, bwrwini gana mang tei bwrwini gana kutul maya. To him tho, para kwchamo, bisi achuk khe bohok duo. Him tho, para kwchamo thang phalena. Phadi, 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 phadi. Thani nwng nini baino chubadi ba thani, mamui song lai kare. Phaidi ba para kwchamo se. Phadi, phadi, phadi. Phadi. Thani nwng boro thang tongmani bubui. Ta biyang biyang saja sabonai nukha. Sida. Ei, phaio kumui. Akon thangdi. Thang phano dati phaidi. Bujikha da? Ulo khe chajak ya rong gano kumui. Thangdi. Kumui. Tamo, tamo. Nwng ya ku agi khe chuwak nwng ya buko sa. Ang se chip chip nwng ang se phek thang la sa. Nwng se ano. Ang de khan. Nwng borok kaham. I love you. Ang bo kaham. I love you. Ang kaham no ble, ang hai mama na mana. Saya ku ya nwng jan buprang jana pat se tlang thang le. Himde. Bo chang ro. Goi. Ang te thang male go. Thang male, oro nokho sinai. Oro nokho sinai. Oi kuya. O kuya. Oi kuya, yang phai dei. Kuya. Hey, kumoi. Wngkha. Nwng tam sa? Nini chwla de chuwak nwng mai kham chaya hinsa nwng? I? Nini chwla hai chuwak mai kham chakrak tore tong? Norok aswk sak kaham bwrwi naithok. Bai amtwi chwla rokno bo norok hamjak kaha. Ja chuwak chakrak si ble, je rwo je chip nwngo. Ha? Ang nono chwla kaham phunuk twi ma khe bwle nwng mokol kekala twi bo. Obo khai bwswk naithok kha sa, mokol Ajay Devgan da so. Ha? Abo chosma thum khai chwla naithokma se mar abo. Norok no khai ani norok ani kok khna glak, nini kumui ni kok norok khna glak, amo nini kumui dukhu nango. Bo buji kha. Omo, omo hai matal chuwak chakwrak bekar rokno hamjagwi. Nai phidi. Nai naila. Tam khai tongkha naila. Bini obostha abo naila. Se, se, se. Obo de nini hamjakma chwla. Ha? Nwng khai college thango. Bo khai nwng twrwngwi dol rok bahai rok kwlai twrwng tongna ta. O bekar chwla rok de nwng hamjak tong. Se, se. Nwng kwrwi sini sab si susi rok de yor twrwng tong. Samlok di, samlok di. Se, se. Kaham, kaham. Ses magra thang rok. Hoi. Tamo wngma kwlai kha nwng ba? Hoi. Khwnaya da? Sabo nwng? Kumui samani thik no nini kok. Sabo kumui. Ang se kumui ni kok khwnajak liya. Sabo kumui oro sabo kumui. Sabo ano sajai. Nono ang kumui songni oro tuphaimani ani se man suman paisio. Huh? Lekha pora kwrwi himani borok aswk da nini sago giyan bo kwrwi wngla. Giyan, giyan kwrwi sabo nwng kwrwi. Get up! Ano nong kwrwi. Onek. Thwi tongni nwng orono. Nwng hai kheno tongnai nini life o. Yang sa khna de. Tamo? Babu gari painai rang chuba di hinsa bole. Babu gari painai rang chuba di hinsa o? O boyos de, bura rok de, tam bura rok gari pai rw, tam thwina de muchung borok ba? Ehe, babu ni bagwi yo. O mwnai ni bwsai rok ni bagwi se bekar ba. Tuk tuk kaisa pai rwnani hinwi sao. Oho, gari pai rwnani? Ano pharok tongthokjak kha ta na? Yang kasa kaijak laiya kho. Bono se gari pai rwnani. Ang kaijak phuru tam mankha. Ha? Ano to bicycle thaisa se ri maya. Twk thaisa se ri maya. Gosi gosi tiya. Bono khai kaijak sini bekar borok se gari pai rwnani. Bokhorogo yong warjak kha ta na yong. He, yang mwnai bo haino college o pori tongo hwnkhe. Borok le hanchi bekar kwlai tongo. Kai tuk tuk rok phano pai chalok rikha kisa le side income wngya diba. Nwng bo tamo agini kok no ma aswk khom tari sakhe. Nwng bai sai wngya. Oh. Ano se bo hai sai tong ble. Ano pharago bekar chwla no bo tamo se rangchak budul hai khe ase hamjak khe. Ha? O chwla bekar nugui sai si man tongo, kun phan si kwrwi. Bwsajwk khe yang porijak, yang a lokai lokai nogo achugwi chai tongo. O bai bekar sele chuak chakrak. Nogo bihik ayang o college thang khai susi de yor thapsi. Amtwi rok se gari pai rwma. Gari pai beng beng thutai accident khai phuru khai. Ani bokhorok thok thok o songani bokhorok thok thok na bagwi. Dorkar kwrwi gari painani. Jeswk manglai tongthu. Ano ta sadi. Bwthaka de, abo sabo sa, amo daily daily no tong phaini, amo sabo? Ha? Oro de bachai kok sanai? Na nok bisingo kok sanai no? Hai to kok sana tei boro baire tei, tei nok bisingo tamo samo? Nogo phai kang kang khe no, nini o kes kes ang tei khwnai manliya. Bwrwi rok phano sa nwng hai wngya na. Oi, tongla nwng, ang nwng lai kha buji kha, tamo amo? Ang se tunna nangliya, ta khe sabo sabo tun phaino na amo? Abo nwng nije no swngdi. Ari? Ako thik khe sala sabo amo? Ha? Nono daily daily tun phainai? Pa, ta khe ano se kam nangliya. Tamo ano khe dol rok phano tong phai manliya hai da? Jeswk bai phano risi tuyo. Ha? Aswk irritate borok bai kebo tongwi maya. Buji kha da? Aswk tongwi maya khe thangni ani life ni. Ari mokol bwskango daily daily nukha khe bahai khe amono ang swngna ani daityo tong bwle, am sabo phai sabo. Hingke kwchang kwchang swngwi man bwle na? Aro nokhla rogo tamo nini? Duniani borok no khwna rwna muchungo hai da? Oh, hingke ta ang se chaya ta? Nono chaya ang hiya, nogo phano kwchang kwchang sagwi solve khlai mano, o chikon mikon kok ni bagwi. Oh, ang khe hati bo khaichanai, mairang luta hujanai, nok nokol, joto naikol jangnai, nwng khe mani yang thang berai no, biyang tamo sab, o bon tun phai no, ang khe amo nai tongnai, bagwi soi jong na sa. Ani bwrwi no tei masa borok or phai tun phai, am twlang na am khe mwchango. Ang khe ani swngna daityo ya da? Oh, hwnkhe ang hai poriya tongjak sina hai da? Ang ta por din se ble, por di. Nwng bono nai ble, ang mai mui sungwi nogo tong di. Ang lekha ta pori tongo, bono nai ble na. Ang ta por di hego, por di, hai phano nwng a hono chwla rok a ta kubul di sin sao nono. Ang ta por din se ko. Nini omo ta pori di himani no nwng. Jeswk bai phano nwng risi tuyo. O, taka bag se khitar si o. Nini tamo okat tong, nwng hati porjonto se khlai chari maya. Ani ma baba rok hoya khe nwng ma masa khamo. Nije to kisa phano aji maya. Twlang di bag. Tini tamo se lekha sa bwrwi. Tago sok paiya naila. Ang phaima baro tong horo. Sobo nai tong sana. O, Anita no. Chuti ya khode bo khai? Chuti wngma balok kha bele, bobo oro se chwla bai aswk kok sai tongo. Chwla bai kok sai tongo. Nai di nai, yaphani rwkha bele thangjak no. Ulo khai, busuk bwthai no tokha muruk tei hai dong tongno nai di. O, tini ni college thang kha le, ani mani kaisa tujak. Biko mo kam thang tini. Kobor dang kha no, kaijai kobor jaya kha, bahai khe ma, o mathiya kwchak kanwi thanai. Bui tamo hinai? Ako tam kanmi yang nani? Thansa tong tongwi tang kanmi yang na ba? Jema kaija mungsa seble. Or nang kanya tadi han thang ang kan sikla hini han guri tong ta. Ano buini bwskang ano khe bono porichoi rina selajago. Ang tini kanwi no ma thangnai ya khe ma thanglak. Oh, nini kokni mote hwnkhe ang tabuk o sakano kaniya hwnkhe se ang college o ma thangliya. Hai se bile. Nwng bo ani kok kaisa tini khwnai nadi. Ang o saka kunu dino ang kangwi college o thangwi maya. Tei kaisa kok wngkha hai se, ano tini sabo pori rwi tong ani ma baba. Ano sabo charwi tong ani ma baba. Nwng to pori rinani se khomota to nini thani to kwrwi. Tei kaisa kok wngkha hai se, aswkno nwng ang bai tongwi maliya hwnkha hwnkhe. Nwng thana hwnkhe thangwi mankha. Nini bai nwng tongna hwnkhe tongwi mankha. Ang bo tei sojjo wngliya daily daily nwng bai walainani. O, hinkhe nwng tei kanliya amono? Ha? Aswk, aswk proud ta wngdi. Saimankha. Ano, ano masa logo hin simai. O, ang tini chukya hinwi nwng ano aswk sak naiya wngo. Nwng aslai bahai khe wngwi tongnai gana. Aslai ni mungsa swk ano ulo kunu ta hindi. Thani yakon, tamo khaina khaidi ang bo naigana nono. Ani sabo babo, ani dol si bile. College o ba dara bo tongnai, friend bo tongnai. Abono jotono nwng risi twi kha hwnkhe ba, porina se tei nangliya ang ba. O khe bini tong nai nai kha ang. Onek change wngkha nwng. A cherai malma porono. Kok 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 khonda kok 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 kotor kotor kok ano khai sida tam jani sak nangya khuk nangya mang chwng tong su bo. Ani no tongmung chamung nono ses khai nai di. O chonchola tangmani hamya hamya. Ang kaham se sao nini bagwi bo khe ano ulta se buju. O rajwngma. Ako nwng le a khna kha di. Ako nwng le bahai khe ani dolok ni bwskang ano ang porichoi rina selejak ba aswk, ha? Ani chwla hinwi. Ar dol dol hin sai tongna nwng. Sob somoi no nwng amtwi kaisa kaisa kok ni bagwi no nwng ano protidin no kaisa kaisa kok ni bagwi nwng walaina bagwi. Ako nini chwla se hwnkhe nini chwla hinwi nwng bono porichoi rikha tam problem nini khai. O, hinkhe ang tabuk kham bai dom bai mic bai announce ma khai sinai ta, nwng ani chwla hinwi. Ang o kok saya bwle. Aphuru de nwng ba bisas khai sinai ano. Sakai simi de bui saiman ba. Hai khe bui tini khe nukya diba chwngno kaile panda o kwnwi baksa. O nwng baksa baksa hin sao. Ang mai cha phuru nwng baksa mai de cha. A heli rili phuru wngkha hwnkhe. Khara khara ang sak ma ri bwla sa. Nini a chal cholon ang nugui tongo kintu. Nwng kintu dikhe kintu bisi din kaham tong mangla. Nwng ba tamo aswk ano bo risi twi kha. Nini o risi ni jala twi ang kuno jaga thangwi se manliya bwle. Hamjak khe kaisa bisas bo tongna nang bwle. Actually ang sabono sa, nwng hai borok no sawi da. Chhe. Swi khitung kokoi no jesphano wasongo dawi skipleng haino naidi. Abo kwkwi ni kwkwi tongnai. Ani bongso se huda chaya nini hinkai. Tam bongso no. Tak thik wngkha na bla. Tongmung sitra.